Yeah, sorry, network bɛ jɛ ni lɔŋ, bɛ jɛ ni lɔŋ. O bia lɛ wä jek, kä bia lɛ wä share bɔ. Kɛn dup lat. Dee lar, ci lɔcdä tɛth kɛ ni tin com na wä latdɛ. Kɛl mi gua bɔ, mi nhɔk kɔnɛ. Ruac in go̱o̱r wä latdɛ kun network la yiër. Cɛ loc ni kɛ rɛw wän tämɛ. Jɛn diɔt yɛn ɛn mi la wuɔc jɛ ko ŋoŋ network ɛ cɛk. Ɛn luɔt ni ŋuɛ̈tni kɛ ru lɛt. Kä rɛy lɛn bä canɛ ru support thin. Mi ti̱i̱ kɛ mi latkɛ. Bi go̱ri, bi gaan muɔri bi kɛ nööŋ la latkɛ. Kodi bikɛ mi jek kɛn bi kɛn kulɛ jek. Ko mi wi̱n nööŋ rat dɔ̱diɛn. Cɛ bi nhɔk bi gaan muɔri bikɛ lɛt. Ŋäc kɔn bä jɛn ta̱a̱ tuiɛt kɛ kɔn bä wi̱c jɛn gua̱a̱m ɛ ro̱l buny. Mi ci buɔ̱ny nööŋ ala engineer dämɛ cɛ bi nhɔk bɛ gaat Nuɛri bɛ kɛ bɛ lath piny bɛ wee gaat Nuɛri kɛ na nyuun gaat Nuɛri ci kɛ lath luäŋ. Ɛ mɛn ɛ lat mi kap kɛ ni pɛm bɔ. Cɛ ŋa̱c ca assessment di cɛ lath lɔ. Ni pɛy mɛn ɛ pɛy kɛ na mi lɛ di yɛn buny cia pɛr. Dɔ̱ŋ di buɔ̱ny pɛy kɛ kuth dhiec dɔ̱ŋ di pɛy kɛ kuth diɔ̱k. Ɛn täämɛ i̱ pɛy min buny lɛ wä nhiam kä ki̱th nɛ ci Nuɛri lɛ ŋot kä ki̱th kä kuth dhiec. Duɔ̱p kɛl mɔ duɔ̱p mi dee kɔn ɛ go̱r ɛ gɔaa mi ci engineer ci nööŋ ala jur. Dee jɔɔc di gaan muɔɔr di kɛ la̱th kɔɔrɛ. Kɛ bikɛ lɛt di jiök la̱tdɛ ɛn pek kɛ lɛt kɛ ni ti. Dee kɛ lɛt kɛ jɛ. Duɔ̱p kɛl bä mi dee ni rɔw luɔ̱ŋ kɛ gir kɛ jɛ. Wä mi ci kuoth puɔth ci tekɛ duɔ̱ɔ̱r cu gaan muɔɔr cukɛ lɛ jak wä ci kɛn bi lɛ wä nhial. Go̱r wä bikɛ rɛp. Kɛ bikɛ kulɛ lɛt bi ŋi̱eecni kɛ kɛ duɔ̱p dan bikɛ tuɔɔk wecɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö guaar cia bi nyuur baŋ wä bia lɛt. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi canɛ jɛ nɛn cɛ da̱k ci riɛk ti ŋuan cikɛ kɔn jakä ɣöö ci mɛn ŋuan cikɛ thil cɔw. Ci mɛn ŋuan thil cɔw ɛlɔ̱ŋ. Ci can mi di̱t cɛ ben ɣöö ci kɔn bi go̱r banɛ nyuur banɛ lɛt. Mi ci jek ci la thuɔ̱k ci luäŋ jek bi lɛt kɛ tetdu bi gatdu kulɛ jek mi cam. Kɔn täämɛ cɛ jɔɔc i̱ ci na dak kɛ ta̱a̱ köör ti canɛ ŋa̱cɛ. Den jɛ go̱o̱r banɛ rɔ support kɛ jɛ. Mi ci ram mi nɛn mi cuc mi ci nɛn bɔ kä ti mi lat kɛ bi wä nööŋ bi jiök lɛn i̱ guɔm jɛn duɔɔp ban go̱o̱r ban rɔ ku jiɛc nhial i̱. Jɔɔc ɛ lät ka thi̱n. Tha̱a̱ŋ guäthni tëë ni di ci jiäkni lat. Kɛ ni di lo̱kni lat kɛ ni di lo̱kni lat ɔ bak ŋi̱i̱c kɛ latdɛ. Min di̱i̱t mi ti̱i̱ kɛ mi lät i̱ cieŋ kɛn ŋuɛn ti cieŋdu bikɛ jiök latdɛ latdɛ cieŋ. Mi lo̱k kɛnɛ bikɛ jiök kä ci jɛ nɛn banɛ wä thi̱n. Raan bɛ rɔ lɛt bɛ rɔ kulɛ jiɛk mi cam. Duɔ̱p kɛl bɔ mi dee a gɔaa jɛ wä den rɔ luäk a jɛ. Bi yɛn puɔ̱nykun yɛn gua̱a̱r bä bia wä bia lɛt. Tɛth lɔcdä kɛ gua̱a̱r kɔn a lɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bikɛ ru jiɛk mi cam kɛnɛ rɛy latdiɛn ɛmɔ. Kä bi Kuoth bä bɛ kɛ rep kɛ mi lɛt i̱ Kuoth moc ji̱ pual pua̱ny. Cia pek inin ala thuɔ̱k mi lɛt i̱ la puɔ̱nydu la puɔlɛ. Ci kɔn bi lim ni ɣöö kɛ mɛ can thuɔ̱k gua̱a̱r dɔ̱ŋ banɛ lɛt banɛ kɛ jɛ kä kuäär. Ci jɛn banɛ ɣɔn kɛ banɛ lɛt ikä. Banɛ lɛt kɛ Manuel Wäŋni mi tëë pɛm deth banɛ kɛ deth tëë duel ta̱th kɛ bä bi kɔn ɣöö lɛ kɛ dɔ̱ŋ kui̱ kɔn lat di̱i̱t mi dee raan lat. Mi ca engineer nööŋ ala buɔ̱ny. Ji̱ ram wä engineer nööŋ ɔ wä nööŋ ni ku nööŋ ala jɔɔcɛ mi ci lo̱k nööŋ na nööŋ ni ram ci go̱r bi nööŋ lakin jiöŋ ni lɛn ni kɛ ni iti kɛ. Ku deth pɛm ni cɛ engineer cɛ lɛ go̱r. Ma dɔ̱diɛn wä gaat kɔn ni ŋuan di thuɔk gɔ̱a̱r ka thi̱n tha̱a̱ŋ kiɛn bɔ kɛ cikɛ thuɔk engineering. Ni duel lan ruacɛ thi̱n ɛn nin jɔɔcɛ lɛt ɛ nuäär. Ɛn ceiling dee lɛt ɛ nuäär. Ɛmɛn ɛ lat ɛ bɔ lɛt ɛ nuäär. Ɛ kä engineer ɛ nuäär. Ɛmɛn ɛ nɛy lɛt a mam nikɛ lat mi ca lat ɛ bɛ nyuɔth jɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa gaa nuääri. Ci Kuoth kɛ gul puɔth kɛ ɣöö lɛt kɛ ca gul nɛn nikɛ. Ɛ kɛl bä mi go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö banɛ rɔ kap nhial ala kɔn. Ci kɔn rɔ bi til. Ci kɔn rɔ bi til. Kɛ wɛn mi cual ɣöö buny la kɛn tuic ɛmɛth i̱ nuääri bikɛ tuɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ci jɛn. I̱ nuääri ci kɛn ala ji̱n ram mi te gua̱l lat ji̱n bi tekɛ ŋut. Mi tëëkɛ mi lat kɛ nɔ kɛ can rɔ jiɛk lat ban rɔ ŋi̱eec bä ko can lɛt ci mɛ cɛ ci Kuoth ŋiɛth a lɛp bɔt ɛ lat kɔn ɣöö na lɛt. Jɛn bi can bɛ kulɛ thuɔ̱k. Bi ta̱a̱ di̱i̱t te rɛɛk bɛ kulɛ thuɔ̱k. Wä tha̱a̱ŋ guäthni duɔ̱ɔ̱p naŋ ci na cuäär wä tha̱a̱ŋ guäthni di la jiäk rɔ kä thim mi cam kɛ. Mi ci raan jek tëëk ni ŋuan kä ca nyuth ɣöö di lɛt nɛnɛ. Dee jɔɔc thil mi guam mi dee rɔ lot kɛ jɛ. Jɛn guic i̱ gat ŋuan wekɛ duŋ mi dee ni ŋi̱eecni kɛ köö dee ni lɛt, dee ni lɛt, dee ni lɛt, dee ni lɛt, dee ŋuɛ̈ni jɛn. Dee ni kɛ luɔc jɔk rɛy riɛk kä mi tekɛ thi̱n ɔ köö dee kɛ rɔ̱kiɛn bi luäŋ. Mɛn dɔ̱diɛn la diɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi guam mi ci jek a kualar nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Rɔm kɛn mɛnkiɛn wi̱n ti gööl. Ji̱ Jubɛ röm kɛ kä East Africa, ji̱ Gambɛl röm kɛ kä Addis Ababa. Ɛ kɛl bä mi go̱o̱r mi yɛr economy kɛ mi jɔɔc ɛ wi̱i̱ duel jur kɛ 40,000 kä ji̱n ɛ ki̱n ni la̱t ni cieŋ guɔ bä ŋuɔ̱t bä thɛɛr ji̱. Mi ci Kuoth puɔth ci rɔ jek lan mi gɔaa ku lan i̱ ciëëndu. Ken ci rɔ luäŋ kɛ ko̱k cieŋ bä kä Adith bä gɔaa. Ci rɔ luäŋ kɛ ko̱k cieŋ bä kä East Africa gua̱a̱ mi bä gɔaa. Bi lat kɛ bi ji̱ dhɔaar bikɛ kul ti thi̱n. Cu bi na cieŋ kɛ jur, kɛ jur, kɛ jur ni ciaŋ. Duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ bi gɔaa. One day bä, da wi̱i̱ a thilɛ mɛn ku lɛ jur duɔ̱ɔ̱r. I̱ run bia bi luny gua̱a̱ mi thilɛ mi ci lat. Bia nyɔk bi nyuur baŋ piny gua̱a̱ mi thil gua̱a̱ mi gua̱a̱ mi lät yɛn. Duɔ̱ɔ̱p mɔ den rɔ luäk a jɛ. Ɛn cɛn lun ɣöö ca mɛn bi naŋ gua̱a̱ gua̱a̱. Mi nhɔk ɣöö bi ciek di bɛ wä te gua̱a̱ gua̱a̱. Ku lan ni duel lɛ gua̱a̱ bi moc kɛ AC ni bi lät kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gua̱a̱ mi bi gaat ku bikɛ cieŋ ɛ gua̱a̱ kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee lɔc mɛn jiɛk luɔt ni ɣöö cakɛ dee naŋ gua̱th in te gɔw. Guic jɛ ni tek te nhiam mi ko̱o̱run jɔɔcɛ run wän kɛn. Min mɛ ruam ji̱ mi cɛ thuɔ̱k run. Kä ji̱n jɔ̱ŋ jur yɛn i̱ duel. Kɛn yɛ lɛt kɛ cieŋ bi can di̱t bɛ wä luny cäŋ nyɔk ɛ jak jak. Jɛ ruac ɛ go̱o̱r bä lat. Ɛn can rɔ luäk rɛy läni can rɔ dee gäbu. Banɛ lɛt ɛ bum. Mi ti kɛ ŋiɛth cär kɛ bä ko̱ di lat tok baŋ. Di go̱o̱r bi lɛt. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ tɛ lɛp kɛ business bɛ kuan kɛ support kɛ bikɛ rɔ kulɛ bikɛ la̱t ti ŋuan kɛ mɔ kɔn raan support. Bɛ tekɛ la̱t ti ŋuan la̱t bɛ kɛ naŋ ni rɛydan. A kuala rɛy ci nɛy ti kɔn kɔk jɛn kɛ ci kɔn dee gaat gɔw canɛ kɛ nɛn ti ca tok bi raan tekɛ business. Ŋuan inɔ ji̱ printer inɔ ti ŋuan ti a wi̱c guam. Mi can raan support bɛ la̱t ti ŋuan bɛ kɛ go̱o̱r dee guic kɛl bä mi guam mi dee kɔn luäk. Jɛn go̱o̱r dee la̱t yɛ. Bɛ Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth. Yɛn i̱ diaal ci ruac ko la̱t gɔaa. Thil ram dee ruac i̱ ɣöö cɛn bi lɛt ko min miɛthu jek i̱ ko ci leth ci kɔn pɛn ci jek baŋ ɛn kuan tɔ̱ɔ̱c dit kuan jɛ pɛl can lɛt. Jɛn go̱o̱r bä la̱t yɛ mɔnɛ mi luäŋ i̱ organization bä kɛ läni mi dee na luäk a kualar. Kui̱ yɛ tëëk muktab bi la nɛɛnɛ. Muktab bi la la̱t kulɛ wi̱i̱ a go̱o̱r kɛ thi̱n nɔmɔ car ran. Ci nɛy car bi nɛy la̱t ko kɛn la̱t diaal go̱o̱r la̱t bi nɛy kɛ go̱o̱r la̱t. Kä bi nɛy diaal go̱o̱r ɣöö dee la̱t bikɛ ben kä nɛy. Mi nhɔk yɛn ɛ bi gan wer bikɛ rɔ cieny bi yɛn ɛ bikɛ nɛy bia nɛy jiök go̱o̱r nɛy la̱t ɛn lɛt mi lɛt ɛ wä nɛy nööŋ mi buɔ̱ny bɛ te mi jiäk nɛy kä jɛ. Duɔ̱p kɛl bä mi dee kɔn naŋ nhiam ko bɛ tekɛ mi pɛy lɛth ɛ kä muktab kɛn puɔ̱ny la̱t dee wä lɛt bä bikɛ ŋot bikɛ muktab support ko bɛ jɔɔc bikɛ la̱t. Bi kɛn kulɛ wä kɛ mi luäŋ kɛn kä bi muktab bɛ kulɛ tekɛ la̱t kɔŋ ti ba la̱t. Dee kui̱c ɛn ruacdɛ lat kɛ cɛ jɔɔc. Ci nɛy ti tɔt ci kɛn liŋ. Ruac mi gɔaa cua kɔn refuse ni jɛ i̱ ɣöö i̱ ci na dee lɛt nɔ ci mi gɔaa kiɛ ram ruac kɛ kui̱ lat kɔn ci nyir canɛ nhɔŋ ni. Kɛ min bi dhɔran cieny jɛn bi banɛ lɛt kɛ bɛ kulɛ te mi gɔaa mi jɛ kɔn a kualar kɛ ni ŋuan lɛt kɔn kɛ riwdiɛn lɛt ni kɛn 24 hour. Kä ci lɔcdiɛn dee tɛth kumi banɛ bi la̱t ni mi ci rɔɔdɛ lot. Kɛ ɣöö bi te rɛy rum mɛn run ti a bi̱i̱ni. Di guic bɔ cɛ rɔɔdɛ dee lot. Da̱a̱ mi jiɛɛk ni jɛn. Di lar ni mɔ banɛ jɛ go̱o̱r kuanɛ jɛ cieny canɛ jɛ cieny. Kodi bi dhɔran bɛ kulɛ gɔaa. Dee lar ci lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth puɔrä. Bi Kuoth Nhial ben yɛ puɔth bä kä ben i̱ diaal ruac kɛ cär. Ɣöö la̱tɛ mi gɔaa lät yɛn ɛmɔ. Ci däman an mak kɛ Gatluak kɛ wut bumɛ kɛ yɛn i̱ di gɔw te go̱r yɛn ɣöö dee na lɛt. Te lat yɛn kɛn diaal thilɛ mi jiääk te thi̱n. Ɣöö lep ni kɛ kɛ lat rɛy lɛt kä mi gɔaa bä la ya nyier kɛ thi̱n. Ɣöö te ni di ŋuan la go̱r ba rɔ yiath rɛy kä min ci car bä wä wä. Dee guic inɛ mɔ jɛn dee nɛ kɔn luäŋ kɛ käm raar rɛy kä mi jiääk ɔ. Dee kul naŋ mi gɔaa. Dee go̱r nɛ mɛ dee ni jɛ ɣɔn dee ni jɛ lath kä program ni kɔn kodi. Go̱r jɛ gɔaa ɣöö dee ni la̱t dee ni jɛ la̱t kɛ dup duŋ wan. Mi gat mi la kɛ diit bɔ dee ni jɛ go̱r dee ni jɛ support kɛ diit bɔ. YouTube ni jɛ kɛ yio̱w thi̱n. Dee ni ran support, dee ni ran support inɔ. Mi ci ram kɛl pɛl dee ni jɛ support inɔ. Ram i̱ lat go̱r ran mɛ dee kɔn diaal dee ni jɛ go̱r ban support. Cɛ tuɔɔk ro̱l buny gɔaa mɛ ro̱l buny. Cikɛ cam mi gɔaa mi ca pɛl mi bikɛ wä nhial kɛ jɛ ci kɛn lat. Cikɛ ni di ŋuan jiɛc ɛlɔ̱ŋ la ya jiɛc kɛ cäŋ kɛl kɛ rɔɔdɛ mi ji̱ ram mi te ni ji̱n kɛ YouTube kiɛ mi ji̱ ram mi ya kɔla ram mi lɛt kä media lɛt media wä dɛ kɔn. Ba wä kɔn diaal canɛ ŋak mɛ canɛ jɛ kam nhial inɔ ba i̱ kam nhial ba YouTube ba subscribe ni diaal. Bɛ jɔɔc i̱ dee gaat kɔn dee kɛ wä nhial kɛ dee kɛ miɛth ji̱ run ji̱ diɛn kɛ miɛth dee kɛ ni kɔkiɛn dee kɛn kɛ bi luɔk kɛ dee kɛn kɛ la̱t. Ɛn dee guic i̱ dee ni mɔ dee kɔn la lät. Mi ti gat mi jɔɔc mi go̱o̱r ɣöö dee lät kä thil gua̱a̱m wä kɛ jɛ nhial. Banɛ jɛ go̱o̱r banɛ jɛ luäk kɛ ɣöö bɛ lät. Kä banɛ rɔ nyuɔth ɣöö banɛ lɛt kɛ ɣöö ci bi mi̱eth ni raan ni ciaŋ ni ciaŋ. Bi lɛ go̱o̱r bä rɔɔdɛ gɛɛr bi jiök canɛ lɛ lɛt. Lat ruac ɛmɔ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö gɔaa bɛ banɛ gɔw. Cɛn go̱o̱r ɣöö banɛ wä kä mi jiääk. A pɛl lɔcdun ɛ gɔaa ɣöö la̱tdɛ jɛn bi kɔn lua̱ŋ kɛ gi̱i̱r ɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛn buɔ̱nydɛ ben röl ti kɔŋ ɛ te guic kɔn kɛ ti tɛth kɛ tɛth. Kä ci kɛn thilɛ kɛ employment kä kumɛ. Lakin cikɛ cap jek, cikɛ ŋi̱eth an ci kɛn kual ɣöö bikɛ bi lät. Kɛ lat mi yɔc ji̱n jiök ɛ la̱tdɛ kɛ nɛɛkɔ bikɛ la̱tdɛ nɛɛkun ci kɛn la̱tdɛ ci kɛn lät ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ kɔn a jiök ni kɛ la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ a la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ, la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ, la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ bikɛ kulɛ ɣöö nhiam kä bakɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bia yio̱w bia kɛ tɔ̱. Dee lar ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛ ji̱ ram ci jɛ go̱o̱r ɣöö bi lɛ ka̱m ram dɔ̱diɛn ködi. A ŋa̱c kɛ gɔaa ɣöö den rɔ luäk. Gɔaa jɛ message ci lɛ ben wi̱i̱dɛ dee lat. Ci lɔcdɛ tɛth Kuoth puɔ̱rɛ ɛ liak a tekɛ Kuoth Nhial.